Et ce matin, le Seigneur nous a dit que il y aura des signes. Il y aura l'intervalle de 21 jours. Il y aura des signes qui vont annoncer de bonnes choses dans ta vie. Ce que Dieu a fait ce matin, c'est appeler l'accélération. C'est appeler la pluie. Amen. La pluie va descendre sur toi ce matin. Alléluia. Amen. Lève simplement tes mains. La Bible dit que Élie est allé au mont Carmel. Il a fléchi le genou. Il a mis sa tête contre le sol. Et il a commencé à demander la pluie. Et ensuite, un signe s'est produit. Il y a des gens ce matin dans cette salle. Tu vas recevoir ceci. L'onction de cette pluie va descendre. Écoute, sois concentré. Ne regarde pas ton voisin. Quelqu'un est sur le point d'accoucher. Dieu va accélérer les contractions de l'accouchement. Là, pendant que je parle, les douleurs de l'enfant vont s'accélérer. Parce que je vois un nuage qui est en train de se former. Et ce nuage annonce la pluie. Commence à imiter la pluie sur toi. Soubra Katalabashi. Sur ma vie, ouvre les yeux. Je me sens de cette pluie. Éternel. Oh Jésus-Christ dans ma vie. Seigneur, dans mes projets, papa. Ta pluie sur moi, ta pluie. Papa, nous sommes là. Fais couler ta pluie, papa, une nouvelle rose. Ta pluie sur nous. Commence à inviter. Papa, nous sommes là. Invite la pluie du Saint-Esprit. La Bible dit qu'Élise était réunie dans un seul lieu. Et il priait avec persévérance. Et l'onction du Saint-Esprit était descendue dans la salle. C'était encore possible. C'est encore possible. C'est encore possible. C'est encore possible. Hey! Papa, nous sommes là. Pluie, Seigneur, qui nettoie. Oh papa, que cette pluie, tout compartiment de ma vie.
Seigneur, fais tomber ta pluie éternelle de gloire dans ma vie. Seigneur, être rempli, papa. Seigneur, ne pas être un vase vide, éternel. C'est maintenant. Pas être rempli. Seigneur, fais ta pluie. Maintenant, concentre-toi. Arrête de prier maintenant. Arrête de prier maintenant. Arrête de prier, reçois. Arrête de prier, c'est le temps de recevoir. Recevez. Ça souffle. Ça souffle. Je vois le nuage au-dessus de ta tête. Ça a commencé. Recevez. Dans l'esprit, je suis en train de voir quelqu'un ce matin qui est en train de te poser beaucoup de questions. Tu te poses des questions. Je vois le nuage sur toi. Le nuage de réponse. Recevez. Ceux qui sont en train de recevoir, amenez les morts ici. Je vois une maman dans la salle qui te pose des questions sur tes enfants, qui te pose des questions sur ta famille, qui te pose des questions sur tes enfants, sur ta situation. Maintenant, je vais compter jusqu'à toi. Avant le Dieu, maintenant. 1, 2, 3, reçois. Il y a trois femmes dans la salle. Je ne sais pas, tu as vécu une situation la semaine dernière. L'Esprit de Dieu me parle qu'il y a trois femmes dans la salle qui ont vécu une situation la semaine dernière. Et jusqu'à aujourd'hui, la chose est en train de te préoccuper. Maintenant, je sais que tu es là. L'onction de Dieu va te toucher simplement là-bas. Et toi seul, l'onction va t'amener devant. Maintenant, jusqu'à toi. 1, 2, 3,
va te toucher. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Enlève-le. 7, touche. Il y a un vent qui va souffler sur cette place. Maintenant, l'onction va vous toucher. À partir de maintenant, recevez.
dimension va remplir les serviteurs de Dieu ce matin. Nous sommes à l'ère d'une nouvelle dimension. Ça veut dire qu'une nouvelle dimension suscite une autre dimension d'onction. Le Saint-Esprit va l'utiliser ce matin pour te transmettre quelque chose de nouveau. Si tu es serviteur de Dieu, tu es là. Le Saint-Esprit va te donner autre chose. Ce matin, une accélération, une autre chose, une autre onction de transplantation, de transpiration, de transformation. Ce matin. de Dieu, serviteur de Dieu, les chante là-bas. Le Seigneur va nous communiquer quelque chose. Maman, je vais te communiquer quelque chose dans le domaine de l'intercession de la prière. Le Seigneur me dit qu'il va élever au niveau d'intercession. Le Saint-Esprit va tellement te sauver que tu ne pourras plus dormir. Maintenant, 1, 2, 3. Bonsoir. J'ouvre tes yeux. Venez là, venez là. Venez là. Les autres serviteurs ne le concentrez pas. Je vais ouvrir tes yeux. Tu vas voir maintenant des choses. Tellement que tu ne voyais pas. Avant, la vision était bizarre, elle était obscure. Là, tu vas voir clair maintenant. Dieu va t'ouvrir les yeux. À quel point tu vas voir la vie des gens dans l'intercession. Tes oreilles s'ouvrent. Et voilà. Ta bouche. Reçois. S'ouvre les cartes. Quelque chose de nouveau. Quelque chose de nouveau s'appelle sur toi. Je vois aussi s'ouvrir. Et dans le règne de l'esprit, je vois 3 coups de fil qui vont retentir. À partir de cette semaine, à partir de demain, ne laissez pas ton territoire de fermer. J'appelle à l'existence cette dimension de la parole. De la même manière que le pays a pris notre tournure, je proclame sur ta vie notre tournure de choses dans ta vie. Une autre dimension de la puissance de Dieu.
prière qui te tient à cœur depuis longtemps. Et depuis longtemps, tu attends la réponse. Dieu te répond maintenant. Argent de Dieu, jusqu'à toi, dépose le couteau, comme tu as déposé sur Élisée. 1, 2, 3. Parce que de près comme de loin, il a participé à la gloire de Dieu. Maintenant, tu reçois une autre dimension, à tel point que même au milieu des païens, il sera difficile pour toi d'être là. Et les hommes ne vont plus te supporter, pas à cause de ce que tu es, pas à cause de ce que tu vas dire, mais de la nouvelle gloire maintenant. Le ciel Dieu a ton secret avec toi. Il me dit de toi. Toutes les réunions que tu as faites avec toi en secret. Toutes les rencontres que tu as eues avec lui en secret. Je ne sais pas ce que tu disais en secret avec ton Dieu. Mais il me dit tout ce que tu parles en secret. Ce sera pour quand tu l'as dit au Seigneur. Dans ta prière un jour tu as dit Seigneur, les autres, mais pour moi c'est quand. Ce sera pour quand. C'est pour maintenant. Le nuage qui annonce la vie. Cherche-moi un autre son, cherche-moi un autre son. Et fais le son continu. Les vents, fais le vent, fais le vent. Dans l'esprit, je suis en train de voir une porte qui s'ouvre. L'Esprit me dit ce matin, je viendrai à toi cette semaine. Et je prendrai la forme d'un homme et je viendrai à toi. Maintenant, sois en paix.
Pourquoi comptes-tu? Pourquoi cherches-tu la bénédiction alors que je t'aime? Regarde tes enfants, regarde tes petits-fils. Tu es appelé béni. Ne la cherche pas. Je bénis de toutes sortes de formes. C'est moi qui décide de quel type de bénédiction. Ne demande pas. Contemple sera ce que je te dis. Chacun de ses bénédictions. J'étais déjà répondu. Je vois le Saint-Esprit le dire ce matin et je l'entends. Mais regarde le nuage. Pourquoi ne vois-tu pas le nuage? Pourquoi cherches-tu encore un autre nuage? Je souffle maintenant. Le Saint-Esprit est en train de souffler. Il est en train de souffler une tempête. Maintenant, ange de Dieu. Maintenant, ange de Dieu. Jusqu'à Dieu. Passe. Maintenant. 1, 2, 3. Tu n'es plus malade. Tu n'es plus malade. Dans le règne de l'esprit, la maladie a été vaincue. Et je vois quelque chose. Une très bonne nouvelle. Dans les cas de 21 jours, tu es sélectionné. Que Dieu est en train d'ouvrir une porte. Il y a une porte spéciale. Pendant que la porte s'ouvre, je te vois rentrer et je vois la lumière. Je vois une étoile qui ne peut pas traverser la porte parce qu'elle est tellement grande, cette étoile. Pendant que je vois l'étoile briller, et tu es en train de rentrer sur cette étoile. Et ma prière maintenant, c'est de t'accompagner. Que le nuage, ainsi soit-il. La puissance de l'ange est la puissance du prophète. S'ouvre. Une couronne, je vois une couronne qui est au-dessus de ta tête, et pendant que la couronne est en train de descendre, je vois une manifestation démoniaque qui veut s'opposer à cette couronne, mais je vois un cheval blanc. Et sur ce cheval, je suis en train de voir un guerrier qui vient combattre les ennemis de cette couronne. Je vois une main invisible qui descend du
qui fait asseoir cette couronne. Pendant que la couronne s'assoit sur ta tête, je vois les eaux inonder maintenant ton esprit. Je vois la vision de Joseph sur ta vie. L'Esprit me dit qu'il y a des choses que tu déclares, que tu dis souvent à tes parents, mais tes parents ne comprennent pas. Je vois la vision de Joseph, je vois un combat, je vois le combat sur ta vie. Mais comme Joseph, comme le parcours de Joseph, comme Joseph aurait terminé au palais, tu termines au palais. Augmente le son. Je vois une porte de voyage. L'Esprit me dit que tu as parlé au Seigneur un jour, que tu voudrais voyager. Je vois une opportunité de voyage. Et le Saint-Esprit me dit de te dire, va faire ton passeport. Qui ouvre tes yeux, qui ouvre ta bouche. Saint-Esprit, pourquoi? Et le Saint-Esprit est en train de me dire, tu es dans la destinée de combat de tous les premiers-nés. Et comme tout premier-né est la porte d'entrée, comme une porte de sortie. Tout premier-né est dans une destinée qui ne dit pas son nom. C'est pourquoi l'Esprit de Dieu dit que consacrez-moi tous les premiers-nés. Qui brille en toi. L'Esprit de Dieu me dit que le diable est en train de vouloir détourner ce qui est en toi. Mais comme la destinée a été écrite par la main de Dieu, cette destinée va s'accomplir au nom de Jésus. Alléluia. Il me dit de te dire, là, maintenant, ne regarde pas ton âge, ni le nombre d'années que tu as perdu. Ce n'est que le fruit de ce qui va arriver. Persévère. Seigneur, que le nuage soit posé sur la vie de ton serviteur. Là maintenant. J'ouvre toutes les portes qui avaient été fermées. À partir de cet instant. Je vois une porte de travail. Même pendant ta
la saisie et j'ouvre. Et je proclame l'entrée totale. Alléluia, Saint-Esprit. Assis sur la montagne des cieux, tout sens de développement spirituel commence à s'ouvrir. À l'instant même, ce qui était inconnu à toi devient connu. Que le miracle se manifeste dans chaque domaine de ta vie. Quelque chose se passe. En tant que premier-né dans le règne spirituel, pas dans le premier-né de l'âge, le premier-né dans le règne spirituel, que la promesse de Dieu s'ouvre maintenant. Tous les serviteurs de Dieu que je n'ai pas encore prié pour eux, alignez-vous là. Saint-Esprit, voici tes serviteurs. Chacun pour sa part. La gloire qui me touche.